Have you ever asked yourself what is hemoglobin? Or kung unsa yung porma? Or at least a visualization? Or basi, ikaw ning nangutana na okay man akong blood pressure pero ganun, anemic man ko. If you want to know, humana yung video. Ano, gani kag video nga chismis nga wala kay matunan. Kani pa ka nga kay matunan, di ba? Okay, situation. Napa-check up ka sa doktor. Requestan ka og CBC and platelet. So, humana ang test. Ihatag nimo kay doc ang result. The doctor say, na kaya anemia. Explain ni doc mo imong hemoglobin. Explain na pataro ni doc. Explain ni tarong kay mo reseta, done. But in the back of your mind, na kay pangutana. Kay wala man nimo nakita, di ba? Ang nakita lang nimo is result na value na with range or image. Pero wala gyud nimo nasabtan. Okay, here's a video ha. Okay, these are red cells. Isum na ko ha, okay? Naa siya murag putos or membrane. Sa sulod, mao na ang hemoglobin. Tanawa tarong for 5 seconds. Humana. Kung nasabtan na, scroll na. Pero kung wala pa nasabtan, napapaisa ka presentation kasi interested ka pa. Wait lang, kuha sa Jelly Ace ha. Okay, mao ni ang Jelly Ace. Iha, ready ni ha para ma-present na to tarong. Sige, suppose. Or kunwari, mao ni ang red cells. Diba, anak ko, ang red cells na iputos or membrane. This is red cell membrane, naka-contain si hemoglobin. Labay na to na. So what's left is the content of Jelly Ace. So this represents now the hemoglobin. It can be semi-solid or liquid-like. That's why yung Jelly Ace akong gigamit para i-represent ang hemoglobin. Mas dali siya ma-visualize. So saan man ang value ani na content? Well, sa mga medical knowledge, they may see this as usual information. Siyempre kay informant sila, gitiskwelahan na nila. Pero katong mga wala medical knowledge, they still think na ang anemia is caused by blood pressure, di ba? Ayaw ko ginang hindi mo na ginaisip. Ayaw ma-visualize ninyo karon kung unsa na ang hemoglobin o ang red cells. And mapamilyar mo na pag anemia ang kinastoryahan, hemoglobin and red cells ang issue, dili ang blood pressure. At least dili direct. So question, what is the content of hemoglobin? Nganong pula man siya? It's another content for another time.